Halo. Ampura, tiang niki kari melajah niki. Agak gangguan sedikit. Tantosang malu. Wuh. Nah, Gus, coba itu, Gus, lah, Gus. Di FB-mu, Gus. Wih, sedang memantau dia. Udah, udah. Pak Komang ampun memantau. Ampura, tiang niki. Siap. Yuk, bener. Kadang. Mulai. Iya. Mulai, mulai. Terus sampai dini nih, dah. Gitu. Oke. Mangkin, halo. Udah, Gus. Oke. Yuk. Om Swastiastu. Para semeton tiang sareng sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera. Salam. Tapi malih nggih. Semoga seluruh makhluk berbahagia. Niki tiang nerima tantangan Putu Supartika, peneka majalah online Suara Saking Bali. Niki wénten tantangan untuk membaca, ngwacén puisi-puisi Bali. Nah, tiang mangkin lakar maca puisi karya-karya gurun tiang saking negeri Tanah Aron, Amlapura, Karangasem. Niki karya-karya niki dahsyat niki. Tiang lakar membaca niki maca tiga puisi. Tigang puisi. Pertama, sané tiang baca karya gurun tiang saking sané meneng di Karangasem, tangga ya saking tiang, Karang, di Kecicang Asri, tiang Kecicang Selam. Nah, niki perpaduan antar kecicang. Inggih, untuk disimak niki, tiang maca dumun karya Bapa Ida Déwa Raka Kusuma. Nglangenin Kristina, puisi nyaritang iraga. Nglangenin Kristina, puisi nyaritang iraga. Kristina ngripta utusan ngaba mawadah amplop miik saja. Ngebekin kertas barak nguda misi gambaran lima ngamel rosaria malakar aji ratna. Melah, melah gati. Angob, angob tiang. Makada tan mari nelektekang lega tiang jani. Tawang tongos Kristina jenek. Vatikan. Ilang sebet ngaliput uli pidan. Karena nadaksara ngilang. Patut pesan raos anak tua nguni. Pasawitran waluya benang membat, langgeng nyambungang keneh paturu sawitra. Apang sing saling engsapang. Kapin nongos majohan. Belatin segara linggah kabinawa, megat sing sida. Puisi nyaritang iraga bagia tiang suud mamaja. Bagia. Nggih. Nika ampun puisi Bapak Deka Raka Kusuma, yang ampurayang wénten iwang tiang mamaca nggih. Niki wénten blibetan nika bibir tiang, lidah tiang. Kadén caplagan di péngkolané. Mangkin selanjutnya karya run tiang niki saking Susuan di Bukit api ya, Bukit Gelumpang. Bapak Komang Berata. Pruput Uyut. Satu bunyi ini. Iya, berarti bunyi ini. Mangkin malu, Wayan, mangkin, mangkin té malu. Napi nika moyotang? Napi maprebutin? Tan tepuk ban kén parahné né lakar aba. Kemalu kén parahné né lakar aba ka duri. Jemak di sikut, tan wénten né pada, tan wénten né patuh, batan anéh, ampun sinah. Ari ngelah méndra, joh, para bakat nika. Yén dadi idé, pada-pada petilesang abaté ragané. Tan kabilbil mirip yén kanti tepukin anak. Miegan, marebutin bekel idupné tan dadi anggon bekel mati. Né bakat jejehin, bebotoh gocéké, anggona pepadu, tuwukina, gejelina, kalengina, bentetina, tajinina. Di kalangané, lebina, andupanga, surakina, di kuungané, pruputa. Tan maan kemong, kaon. Nah. Ya, kénten puisi kedua. Terus selanjutnya niki puisi titiang sané sampun dialih basa balikan ke sareng Bapak Komang Brata. Niki tiang nangkep niki suatu penuh gairah niki, apa, Pak Komang menerjemahkan niki. Judulnya Penuh Harap Padamu. Dalam di sini dialih bahasa balikan nika, judulnya Geleng Ajep ring Iratu. Puisi niki mungkin sedikit berbeda niki. Tiang akan membacakan bahasa Indonesianya dengan cara yang berbeda, dengan cara mahikayat. Mahikayat niki merupakan tradisi dari désa tiang, Désa Kecicang Islam. Nampek ring drika wénten Kecicang Hindu, Kecicang Bali, kénten. Nah, désa tiang Kecicang Islam. Oké. Tiang lakar memaca judul puisi niki dengan cara yang berbeda, ané lianan. Cara ngwacén sané lian. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sungguh aku mendambakan cahaya yukti titiang ngidamang sunar. Hingga aku di sini menunggu di bawah pohon rindang, tempat yang paling teduh. Kantos mangkin titiang iriki nyantosang ring sor wit taru sané ngrembun, genah sané pinih dayuh. Apakah harus menjadi kesedihan? Napi nika ugi ngawainang sedih? Atau teriakan-teriakan yang lantang menyayat? Napi gelar-gelur ngiyis manah? Ketika harapan semua sirna, wau pangacapé sami telas. Melihat tangan-tangan tertatih, langkah-langkah terseok menemukan kemerdekaan. Ngaton limané pati gréping, tindakané nyerendeng, ngacep luput. Bunga-bunga yang telah lama tumbuh, semua telah kering. Sekar sané sampun sué mentih, sami sampun tuh. Tanah-tanahnya tak lagi menemukan sumber air. Tanahipun nénten manggihin toya. Oh, aku menyeru padamu, kekasihku. Yukti, tiang ngidamang sing duéné sané ngembanin miwah metu ing titiang. Aku menyeru padamu, kekasihku. Uduh, titiang matur ring Ratnayu. Sungguh aku mendambakan cahaya, yukti titiang ngidamang sunar. Hingga aku di sini menunggu di bawah pohon rindang. Kantos titiang iriki nyantos ring sor wit taru sané ngrimbun. Tempat yang paling teduh, genah sané pinih danyu. Sungguh aku merindukan kasihmu yang menuntun dan mengingatkan aku. Yukti, tiang ngidamang sing duéné sané ngambanin miwah restu éling tiang. Bagaimana aku mampu berharap? Bagaimana aku mampu berharap? Bagaimana aku mampu berharap? Asapunapi antuk titiang mapanglungsur. Tetap kau memberiku kekuatan. Among Iratu mapica bayu. Oké, matur suksema, semeton tiang ring jemanten. Nika sampun tiang membacakan tiga puisi bahasa Bali, ané besik nika alih bahasa sareng Bapak Komang Brata. Inggih, titiang ngidih ampura dan wénten iwang caran tiang ngwacén puisi niki. Ampurayang dumun nggih. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.